Selamat pagi, salam UCM Champion. Bertemu lagi dengan saya Jafarudin Abdullah, yang mana saya sebagai Project Manager di perusahaan jasa cleaning UCM dan juga menangani paket kebersihan General Cleaning. Kali ini kami dipercaya kembali oleh Kingspark 8 villa dari developer PT Arkontas untuk menangani kebersihan rumah stok atau rumah yang sebelum diserah terimakan kepada customer. Nah, di video kali ini saya akan membahas tentang pasca konstruksi, yaitu teknik mencuci lantai menggunakan mesin floor polisher yang biasa disebut dengan pemolesan. Mari kita simak video berikut ini, teknik atau tata cara menggunakan mesin floor polisher. Tujuan melakukan pencucian atau pemolesan lantai yaitu membersihkan lantai dari kotoran dan debu yang melekat pada lantai. Langkah yang pertama yang kita siapkan yaitu mesin, kemudian aksesoris mesin dan peralatan penunjang lainnya. Dan tidak lupa kita siapkan juga chemical yang biasa kita gunakan. Langkah yang kedua yaitu kita periksa kondisi mesin, kemudian kita taruh mesin dan peralatan di tempat yang akan kita kerjakan. Kemudian baru kita melakukan pencucian atau pemolesan lantai. Langkah yang ketiga harus diingat, selalu gunakan safety apapun yang diperlukan pada saat melakukan pencucian atau pemolesan lantai. Langkah yang terakhir, kita cek terlebih dahulu area, pastikan benar-benar bersih dan sudah kering. Baik, itulah teknik atau tata cara menggunakan mesin floor polisher. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Salam UCM Champion.